Tura ad nɛeddi ad nexdem la course i tyawin, nferq-it en trois catégories. Nesɛa di 45 n sna d usawet i temɣarin, nesɛa di 30 n sna ɣer 45, nesɛa di 18 ar 30. Ad nxemmem d tagi n départ. Chaque catégorie nxemmem-as la distance weḥd-s. Timeqqranin-nni nxemmem-as une petite distance. Timmasin-nni nerna-yasent ciṭuḥ. Timecṭuḥin-nni nélargi-tent cwiya ɣef tmeqqranin-agi. Nwala atan aṭas i d-yusan n tlawin. Oui, exactement, effectivement. Aṭas i d-iruḥen n tyawin, Allah ibarek. Parce que c'est la première fois nxeddem dagi la course di taddart. Ilmend, yeɛni, n 8 mars-agi, d tikkelt tamenzut. Ferḥent akk, yeɛni, s l'ambiance-agi, ttnanaɛent ṣṣeḥ imi d-ruḥent, imi participent massivement. Lxir-nsent d ameqqran. Hada. 18, 45. Akkagi. I kemmini, ruḥ akken ɛeddi. Ay, ɛnaya-nkent, ya. Nawal, tusiḍ d tamezwarut di temzizlit-agi n tlawin. D acu aɣ-d-tiniḍ? Amek, yeɛjeb-ikem lḥal, ur kem-yeɛjib ara? Yeɛjeb-iyi lḥal. Acḥal l'âge, leɛmer, anda tuẓeḍ kemmini? 30 ɣer 45. Mazal teṭṭfemt iman-nwent? Mazal. Quand même, la course, tuzzlemt akken ilaq. D acu aɣ-d-tiniḍ di tigad-agi i d-yellan yid-m? Uzzlent, ur zmirent ara, ma neɣ amek? As-tini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi tuzzel. C'est un bon encouragement, écoutez, nkemmel, inchallah, di tazwara. Bezzaf. Tiziri, tis snat? Tis snat, tazwara ak-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a monsieur ɣef tinubga-agi, ass-agi. Inchallah, mačči ass-agi kan ad d-truḥeḍ, inchallah, ma ad tilint les occasions ad d-truḥeḍ. D acu ad d-tiniḍ? Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, ad s-tiniɣ i tlawin ur yuzzilen ara, ad s-tiniɣ yelha, ilaq ad d-truḥemt ad participint. Akken twalam, tazzya tettɛawan mliḥ ɣef ṣṣeḥḥa. Ilaq ara yiwet ad tettṣelḥina. Au contraire, ilaq ad teffeɣ ɣer tmetti bac akken ad d-tbeggen iman-is gar leǧnas akk merra. Ihi ad d-iniɣ afud akk igerrzen i tigi mazal. Tanemmirt-nwen. Ruḥ, ruḥ. Awa, ruḥ, aɣṣeb, aɣṣeb.